מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף פ ב עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה דף פ ב עמוד א', הפסח שיצא או שנטמא ישרף מיד. א מענטש האט געהאט א קרבן פסח וואס איז טמא געווארן, אדער יצא, מען האט עס ארויסגענומען פון ירושלים, איז די הלכה איז ישרף מיד מען דארף עס גלייך גיין פארברענען. און די משנה זאגט אונז דא א מורא'דיגע דין, אז צוויי זאכן, ס'דא א דין פון נטמא, ס'דא א דין פון יצא, ביי ביידע די זעלבע הלכה, ישרף מיד. איז לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. ס'דא דריי מדריגות פון קדשים. די העכסטע מדריגה איז קדשי קדשים, ווי למשל א קרבן חטאת, וואס די הלכה איז, מ'דארף עס אוודאי שעכטן אין די עזרה, די בלוט דארף מען שפריצן אין די עזרה, און אפילו דעם פלייש דארף מען עסן אין די עזרה, דאס הייסט די גאנצע קרבן, ס'איז קדשי קדשים, ס'מוז בלייבן אין די עזרה אינעווייניג. האב איך עס ארויסגענומען פון די עזרה, צו איך האב עס ארויסגענומען אריין צו ירושלים, אדער איך האב עס אריינגענומען, איך האב עס אריינגענומען צו טיף אין בית המקדש, אריין אין היכל, איז ישרף מיד דארפסט עס גלייך גיין פארברענען. די נעקסטע מדריגה, און די נידריגסטע מדריגה, איז קדשי קלים. אז איך האב למשל א קרבן שלמים וואס די איד מעג עסן, איז דארטן די הלכה אזוי, די שחיטה אוודאי איז אין די עזרה, די דם, די אימורים אוודאי דארפן בלייבן אין די עזרה, די פלייש דאס מעג איך ארויסנעמען צו ירושלים, אבער דעם זעלבן הלכה, אויב ס'איז יצא, מ'האט עס ארויסגענומען פון ירושלים, אדער פארקערט נכנס מ'האט עס צו טיף אריינגענומען, איז ווייטער די הלכה ישרף מיד דארף מען עס גלייך גיין פארברענען. יעצט איז דא עפעס אינמיטן צווישן קדשי קדשים און קדשי קלים, וואס איז דאס? דאס איז די דם, די אימורים פון דעם קרבן פון קדשי קלים, איז די הלכה דארטן איז אז באמת, אזוי האבן שוין יעצט געשמועסט, ס'מוז בלייבן אין די עזרה, דעם דם קען איך נישט ארויסנעמען פון די עזרה, האב איך דארטן די זעלבע הלכה, אויב ס'איז יצא מ'האט עס ארויסגענומען פון די עזרה, אדער נכנס מ'האט עס צו טיף אריינגענומען אינעווייניג, איז די הלכה איז ישרף מיד מ'דארף עס גלייך גיין פארברענען. און די גמרא וויל יעצט פארשטיין, וואס איז די מקור צו דעם? פון ווי ווייס איך די הלכות אז נטמא, אדער נכנס אדער יוצא אז די הלכה איז ישרף מיד, און ביי די אלע דריי מדריגות, קדשי קדשים, אימורים, און קדשים קלים, פון ווי ווייס איך דאס איז די הלכה? איז מיט דעם לאמיר אנהייבן די לעצטע פיר שורות דף פ ב עמוד א'. זאגט די גמרא, בשלמא נטמא, לגבי נטמא, באמת ווייס איך די הלכה, פארוואס? ווייל גלי רחמנא בקדשים קלים, די תורה זאגט אונז א פסוק, די תורה זאגט אונז והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל באש ישרף, דארטן רעדט מען א קרבן שלמים, וואס דאס קדשים קלים, זאגט אונז די תורה קלאר די הלכה איז באש ישרף מען דארף עס פארברענען. איז זאגט די גמרא אויב אזוי אז איך ווייס די הלכה ביי קדשים קלים, אויב אזוי כל שכן בקדשי קדשים, אוודאי ביי קדשי קדשים ווייס איך יעצט וואס די הלכה איז. מה דאך די שוואכסטע מדריגה, די נידריגסטע מדריגה פון קדשים, זאג איך אז ס'איז טמא געווארן, איז באש ישרף, איז אוודאי די אימורים וואס איז א שטיקל העכערע מדריגה, ווייל ס'מוז למעשה אייביג בלייבן אין די עזרה, אדער קדשי קדשים וואס קען גארנישט ארויסנעמען פון די עזרה, כל שכן וכל שכן אז באש ישרף אז איך מוז עס פארברענען. איז די משנה האט מיר געזאגט, די ערשטע הלכה, נטמא איז באש ישרף, קלאר, ווייס איך פון וואו ס'איז. תורה זאגט אונז והבשר אשר יגע בכל טמא באש ישרף, לערן איך קלאר פון דארטן אז יעדע קדשים ס'איז געווארן טמא, די הלכה איז באש ישרף. זאגט די גמרא ווייטער אבער, יעצט אלא יוצא, וואס איז מיט ווען ס'קומט ארויס צו ווייט, לאמיר זאגן ס'איז געווען קדשי קדשים, מ'האט עס ארויסגענומען חוץ לעזרה, אדער קדשים קלים, מ'האט עס ארויסגענומען חוץ לירושלים, ווי ווייס איך דארטן איז די הלכה? זאגט די גמרא אזוי, אשכחן, איין זאך ווייס איך יא ביי קדשי הקדשים, דארטן ווייס איך האב איך ווייטער א פסוק, די תורה זאגט אונז, הן לא הובא את דמה אל הקודש פנימה. משה רבינו געהאט טענות צו אהרן און געפרעגט אהרן, ס'איז די ערשטע טאג וואס דו מאכסט דעם עבודה, ראש חודש ניסן, דו האסט געברענגט א קרבן פאר ראש חודש, און איינע פון די קרבנות איז געווען א חטאת, און אנשטאט צו עסן דעם חטאת, ביסטו געגאנגען און האסט פארברענט דעם חטאת. האט משה געטענה'ט צו אהרן און זאגט צו אים אזוי, הן לא הובא את דמה אל הקודש פנימה, מען האט נישט גענומען דעם בלוט און מען האט עס אריינגענומען אינעווייניג אין די קודש אינעם היכל אריין און דארטן געשפריצט אויפן קליינעם מזבח, אויפן מזבח הפנימי. וואלט דאס געווען די מעשה, וואלסט עס געהאט צו טיף אריינגענומען, אדער וואלסט עס צו ווייט ארויסגענומען, פארשטיי איך וואס דו האסט עס פארברענט. אבער יעצט וואס דאס איז נישט געווען די מעשה דא מיט דעם דם, פארוואס האסטו עס פארברענט? דאס איז געווען די טענה פון משה צו אהרן. זעה איך אבער פון די טענה וואס משה האט געהאט, אז משה האט פארשטאנען, אויב ס'איז ארויסגעגאנגען, אויב ס'איז צו ווייט אריינגעגאנגען, אוודאי איז עס טאקע באש ישרף. איז זאגט די גמרא האב איך דא א שטיקל מקור פאר אונזער שאלה, אונז האבן דא געהאט א שאלה וואס די הלכה טאמער ס'איז נכנס אדער יוצא, קען איך דיר ענטפערן, זעסטו דאך דא אז וואס די הלכה איז באש ישרף, נאר דארטן רעדט מען דאך פון קדשי קדשים, ס'איז געווען א חטאת, אויב אזוי האסטו פארענטפערט א קליינע פרט פון דעם, יעצט וואס איז מיטן רעשט אבער? וואס איז מיט די אימורים? וואס איז מיט קדשים קלים? וואס איז דארטן די הלכה? פון ווי ווייס איך דארטן טאמער ס'איז אריין אדער ארויס איז באש ישרף? אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, ס'איז זייער גוט דו האסט מיר פארענטפערט א שטיקל, אבער קדשים קלים מנלן, די נידריגסטע מדריגה, די קדשים קלים פון ווי ווייס איך דארטן אז די הלכה איז אז איך האב געהאט פלייש וואס איז נכנס אדער יוצא, פון ווי ווייסטו דארטן אז די הלכה איז באש ישרף? ותו, נאך וועל איך דיר פרעגן. לן דמא, דאס הייסט די אימורים, דעם בלוט, טאמער ס'האט זיך איבערגענעכטיגט, נארמאל די הלכה איז מען דארף נעמען דעם בלוט, מען דארף עס שפריצן, כאטשיג בשקיעה, האסט עס נישט געמאכט בשקיעה, איז לן דמא, יעצט איז איבערגענעכטיגט מיין בלוט, אדער נשפך דמא אדער די בלוט האט זיך ארויסגעגאסן, אדער יצא דמא חוץ לקלעים אדער ס'איז ארויסגעגאנגען חוץ לקלעים, דקיימא לן בשריפה, וואס אונז ווייס מיר די קלארע הלכה אז בשריפה, אבער מנלן, פון ווי ווייס איך דאס? איך האב נישט קיין מקור, יעדער איינער ווייסט אז די אימורים, דאס הייסט די דם, ס'איז עפעס געווען א פראבלעם דערמיט, צו ס'איז נכנס, צו ס'איז יוצא, צו ס'איז לן, ס'איז נשפך, די אלע זאכן ווייסט יעדער איינער אז די הלכה איז אז ישרף מיד, אבער מנלן, וואס איז די מקור דערפון? ענטפערט די גמרא, נפקא לן מדרבי שמעון, מ'לערנט עס ארויס פון רבי שמעון, דתניא רבי שמעון אומר, בקודש באש תשרף, אין פסוק שטייט, וכל חטאת אשר יבא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש, לא תאכל באש תשרף. דארטן רעדט מען באמת פון א קרבן חטאת, וואס אנשטאט צו גיין שפריצן דעם בלוט אויפן מזבח אינדרויסן, האט מען גענומען דעם בלוט, מען האט עס געשפריצט אינעווייניג אינעם היכל אינעווייניג. איז אויף דעם זאגט אונז די תורה לא תאכל באש תשרף. זאגט רבי שמעון מ'דארף אביסל אויסדרייען דעם פסוק, און מ'דארף כאילו דער פסוק זאגט אונז בקודש באש תשרף, לימד על חטאת ששריפתה בקודש, לערן איך ארויס פון דעם אז א קרבן חטאת אז ס'איז געווארן פסול, ווי דארף איך עס פארברענען? בקודש, אינעווייניג בקודש, גיי עס נישט ארויסנעמען חוץ למחנה און דארט פארברענען, ניין, ס'מוז זיין בקודש. אבער אין לי אלא זו בלבד, ווייס איך נאר די הלכה דא לגבי די חטאת, וואס דאס איז דאך קדשי קדשים, אבער שאר פסולי קדשי קדשים אנדערע קדשי קדשים, אדער ואימורים קדשים קלים מנין, די אימורים די איין מדריגה אונטער דעם, פון ווי ווייס איך דארטן איז די הלכה אויכעט אז בקודש באש תשרף, אז מען דארף עס פארברענען און ווי אינעווייניג בקודש. תלמוד לומר זאגט רבי שמעון, די תורה זאגט אונז וכל בקודש באש תשרף, די תורה נוצט דעם ווארט וכל, קומט עס מרבה צו זיין נישט נאר דעם חטאת אליינס, נאר יעדע קדשי קדשים, און אויך יעדע אימורים, דאס הייסט די דם פון קדשים קלים, האבן די זעלבע הלכה, אז וואס בקודש באש תשרף. קומט דאך אויס יעצט אז מ'האט דא א שטיקל א תירוץ פאר אונזער שאלה. אונז האבן דא געהאט א שאלה, פון ווי ווייס איך די אימורים? ווי ווייס איך דארטן איז אויך געזאגט די הלכה אז באש תשרף? תירוץ איז, ס'שטייט וכל, וכל בקודש באש תשרף, לערן איך ארויס פון דעם די אימורים אויכעט. איז ווייטער בין איך שוין איין מדריגה ווייטער געקומען אויף אונזערע שאלה. איז ווייס איך יעצט קדשים קלים, ווייס איך יעצט קדשי קדשים, סארי, איך ווייס די אימורים, אבער נאכאלץ למעשה עפעס פעלט מיך. אשכחן קדשים קל אשכחן קדשי הקדשים, ווייטער פארענטפערט האב איך די קדשי קדשים, אבער קדשים קלים מנלן, די נידריגסטע מדריגה, די קדשים קלים, דארטן בלייב איך נאכאלץ מיט א זאך וואס פעלט מיר א תשובה דערפאר, ווי ווייס איך אז איך האב געהאט קדשים קלים פלייש, ווי למשל א שלמים, מען האט עס ארויסגענומען, איז די הלכה איז אז בשריפה מען דארף עס גיין פארברענען, און דאס איז באמת די דין וואס אונזער משנה זאגט. דאס הייסט, פאר קדשי קדשים האב איך געטראפן א תירוץ, פאר אימורים האב איך געטראפן א תירוץ, אבער איין זאך פעלט מיר, די נידריגסטע מדריגה פון קדושה, דארטן פעלט מיר נאך א תשובה, און דארטן ווייס איך נישט, ווי ווייס איך אז טאמער עס איז געווארן, מען האט עס ארויסגענומען, אדער מען האט עס צו ווייט אריינגענומען, אז ישרף מיד, מען דארף עס גלייך פארברענען. זאגט די גמרא ווייסט וואס ביסט גערעכט, אלא כל פסולי בקודש בשריפה לא שנא קדשים קלים ולא שנא קדשים קדשי קדשים, די הלכה איז גמרא גמירי לה, און מען לערנט עס ארויס פשוט מהלכה למשה מסיני, זאגט עס נישט קיין פסוק, ס'איז בכלל נאר א הלכה למשה מסיני. אונז ווייסן מיר, די הלכה איז, נישט קיין חילוק וועלכע סארט קדושה איז, צו עס איז קדשי קדשים, צו עס איז די אימורים, קדשים קלים, די הלכה איז הלכה למשה מסיני איז באש ישרף, ס'איז נישט קיין פסוק. ווייל דו האסט מיר געברענגט פסוקים, האב איך נאר געקענט פארענטפערן די ערשטע צוויי מדריגות, קדשי קדשים האב איך געהאט א תירוץ, און פאר די אימורים האב איך געהאט א תירוץ, אבער פאר קדשים קלים האב איך נישט געהאט קיין שום תשובה נישט. פאר דעם זאגט די גמרא ווייסט וואס, די גאנצע זאך איז נאר הלכה למשה מסיני. איי וחטאת דאהרן, משום מעשה שהיה כך היה. דו האסט פריער דערמאנט די חטאת פון אהרן, וואס איז געשטאנען אין פסוק הן לא הובס דמו אל הקודש פנימה, האסטו געוואלט לערנען עפעס פון דארטן? זאג איך ניין, דאס איז נישט געווארן קיין לימוד, דאס האט די תורה נישט געברענגט צו זאגן אה כ'וויל עפעס ארויסלערנען פון דעם אז נכנס ויוצא זאלסטו וויסן די הלכה איז באש תשרף. ס'איז פשוט, מעשה שהיה כך היה, אזוי איז געווען די מעשה און די תורה דערציילט וואס די טענה פון משה איז געווען צו אהרן, אבער נישט אז איך גיי עפעס ארויסלערנען פון דעם. נאר פון ווי ווייס איך טאקע ביי קדשי קדשים אדער ביי אימורים אדער די קדשים קלים פון ווי ווייס איך דארטן די הלכה איז באש תשרף, תירוץ איז הלכה למשה מסיני. זאגט די גמרא אבער לתנא דבי רבה בר אבוה דאמר אפילו פיגול טעון עיבור צורה, ס'איז דא איינער וואס איז זיך חולק אויף דעם, ווער איז דאס? דאס איז געווען די תנא וואס האט געלערנט דארטן ביי רבה בר אבוה, ער האט געהאלטן אז אפילו פיגול טעון עיבור צורה, אז אפילו פיגול, וואס באמת איז די העכסטע מדריגה פון טומאה, דאס הייסט ס'איז זיכער א פסול אין די בהמה אליינס, ס'איז זיכער א פסול בגופו, האט ער געהאלטן, ס'איז נישטא אזא זאך מ'זאל עס גיין פארברענען גלייך. דאס הייסט הגם דו האסט געהאט אויף א שטיקל פלייש א מחשבה איך וועל עס עסן חוץ לזמנו, איך וועל עס עסן חוץ למקומו, נאך אלס זאלסטו וויסן זאגט ער, דו מוזט האבן עיבור צורה, דו מוזט עס לאזן איבערנעכטיגן, און ערשט דעמאלס מעגסטו עס פארברענען. ער קריגט זיך אויף אונזער משנה. אין אונזער משנה האט מען געזאגט, אויב ס'איז א פסול בגופו איז די הלכה איז קענסטו עס גלייך גיין פארברענען. דא זאגט ער ניין ניין ניין, נישטא אזא זאך גלייך פארברענען. מען דארף עס אייביג לאזן איבערנעכטיגן און שפעטער דעם קומענדיגע טאג קענסטו עס גיין פארברענען. איז מנא לן פון ווי ווייסט ער דאס? זאגט ער ילפינן עון עון מנותר. ער לערנט עס מיט א גזירה שווה אז עון עון מנותר, און ער זאגט אזוי, לגבי פיגול שטייט פיגול יהיה והנפש האוכלת ממנו עוונה תשא, ביי נותר שטייט ואוכלה ועונו ישא, לערנט ער עון עון, אזוי ווי ביי נותר, ווען קען איך עס פארברענען, דאס איז דווקא וויבאלד ס'האט זיך איבערגענעכטיגט א נאכט, ס'איז דאך די דין פון נותר, זאגט ער די זעלבע זאך איז אויף פיגול אויכעט, מען קען עס ערשט פארברענען ווען ס'האט איבערגענעכטיגט א גאנצע נאכט, פארוואס ווייל יליף עון עון, ווייל מען לערנט ארויס פון עון עון. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב זאגסטו אז ער קריגט זיך מיטן משנה, און ער האלט ס'נישטא אזא מושג מ'זאל גלייך גיין פארברענען פלייש, נאר אייביג מוז איך עס ערשט לאזן איבערנעכטיגן און שפעטער מעג איך עס פארברענען, און פארוואס ווייל איך האב א עון עון, פרעג איך דיר איז דא ערגעץ אנדערש וואס שטייט אויך די עון עון? פרעג איך דיר ונילף עון עון מחטאת דאהרן, לערן עון עון פון חטאת דאהרן, וואס שטייט דאך דארטן ואותו נתן לכם לשאת את עון העדה, זעסטו דאך דארטן ביי די חטאת פון אהרן ער האט עס פארברענט, זאג אזוי, אזוי ווי פיגול שטייט דעם ווארט עון, און אזוי ווי ביי אהרן שטייט עון, און איך זאג עון עון, און איך זאג אזוי ווי ביי אהרן האט מען עס גלייך פארברענט, אויב אזוי ביי פיגול זאל איך אויך זאגן מען דארף עס גלייך פארברענען? וואס גייסטו אריבער און דו זאגסט איך לערן עס פון נותר און דו זעסט אז מען דארף עס איבערנעכטיגן, לערן עס פון אהרן, וואס דארטן זע איך מען האט עס יא גלייך פארברענט. אמר לך, זאגט ער ניין, פון דארט נישט קיין ראיה, פון דארטן קען איך עס נישט לערנען, פארוואס? ווייל חטאת דאהרן כי האי גוונא נמי עיבור צורה לדורות בעי. באמת דארטן אזא מעשה ווי חטאת דאהרן, האלט יעדער איינער באמת אז מען דארף עס האבן עיבור צורה. נאר וואס, דארטן געווען א שפעציעלע גזירה והתם הוראת שעה היתה. דארטן אז מען האט עס גלייך פארברענט, אז אהרן האט גענומען דעם חטאת און האט עס גלייך פארברענט, הגם בעצם די איינציגסטע פראבלעם דא איז געווען אז קיין בעלים נישט געווען דא זאל עס קענען עסן, און נאך אלץ איז אהרן געגאנגען גלייך פארברענט דאס איז געווען הוראת שעה. און גיי לערן עון עון מהוראת שעה, דאס קען איך נישט טון. יעדער איינער וואלט מסכים געווען אין אזא פאל אין די היינטיגע טעג ווען נישט די טאג וואס מ'האט געמאכט דעם בית המקדש אז מ'וואלט עס געדארפט לאזן איבערנעכטיגן. פארדעם זאגט ער גיי לערן עון עון פון אהרן, דאס איז נישט קיין זאך וואס איך קען טון. איז גייט די גמרא צוריק יעצט צו אונזערע שאלה. לפי די מאן דאמר וואס האט יעצט געהאלטן אז וואס איך לערן אלעס פון אייך פון הלכה למשה מסיני, איז פרעגט די גמרא, השתא דאמרינן כל פסולי דקודש בשריפה, יעצט וואס איך ווייס אז יעדע פסול, צו עס איז נטמא, צו עס איז יוצא, איך ווייס איך האב הלכה למשה מסיני, לא שנא דקדשי קדשים, ולא שנא דקדשים קלים, גמרא גמירי לה, ס'איז הלכה למשה מסיני. פרעג איך דיך אויב אזוי, בקודש באש תשרף למה לי? דו האסט געוואלט זאגן א פסוק בקודש באש תשרף, ס'שטייט דארטן ווארט כל, לערן איך פאר דארטן פאר קדשים קדשים, זאלסטו וויסן אז דארטן איז די הלכה איז אז באש תשרף. אבער איך האב למעשה דער פסוק נאך איבעריג יעצט, ווייל איך האב דאך הלכה למשה מסיני, איז למה לי וואס דארף איך האבן יענע פסוק? ענטפערט די גמרא, ההוא מיבעי ליה ששריפתו בקודש, יענעם פסוק דארף איך האבן, פארוואס? ווייל הגם אונז ווייסן פון הלכה למשה מסיני אז מען דארף עס פארברענען, אבער ווי מען דארף עס פארברענען דאס ווייסן מיר נאכנישט, איז האב איך יענעם פסוק וואס די תורה זאגט אונז ווי דארף איך עס פארברענען, בקודש באש תשרף, יעדעם קדשי קדשים דארף איך פארברענען ווי? בקודש באש תשרף, דארטן דארף איך עס פארברענען. פרעגט די גמרא ווייטער והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, באש תשרף למה לי, אונז האבן דאך פריער געהאט א פסוק וואס מען האט געוואלט ארויסלערנען פון בקודש באש תשרף למה לי, וואס לערן איך פון דעם פסוק? אויף דעם זאגט די גמרא ההוא לגופיה איצטריך, דאס דארף איך האבן פאר די פאר זיך אליינס, דאס הייסט ער פרעגט אזוי, יעצט וואס אונז האבן מחליט געווען אלעס איז הלכה למשה מסיני, פרעג איך דיך אויב אזוי באש תשרף למה לי, אונז האבן דעם פסוק וואס אונז האבן געלערנט לגבי טומאה, אונז האבן געהאט דארט א פסוק לגבי קדשי קלים, וואס די תורה זאגט אונז והבשר אשר יגע בכל טמא, באש תשרף. פרעג איך דיך למה לי, פארוואס דארף איך האבן דעם פסוק? לכאו' איז דאך איבעריג, אונז האבן הלכה למשה מסיני, וואס מוז איך האבן א פסוק ביי טומאה? זאגט די גמרא יא, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט קען מיינען, כל פסולי דקודש, ווען האב איך הלכה למשה מסיני וואס זאגט אונז אז איך מוז עס גיין פארברענען, דאס איז דווקא ביי כל פסולי דקודש כגון לן דמה, אדער נשפך דמה, אדער ויצא דמה ונשחט בלילה, דבשריפה, דארטן זאג איך הלכה למשה מסיני אז ס'איז בשריפה. פארוואס? דלית ניהו בחולין, ווייל די פראבלעמען פון לן דמה, אדער נשפך דמה, דאס זענען נישט קיין פראבלעמען וואס איך האב ביי א נארמאלע חולין'דיגע זאך. אז איך האב חולין איז נישטא אזא מושג פון לן דמה, ס'איז נישטא קיין בלוט, א בלוט איז נאר דא ווען איך האב א קרבן. איז פארשטיי איך האב איך געטון עפעס א עוולה, האב איך געטון עפעס א פסול דא, איך האב געמאכט לן דמה, פארשטיי איך אז איך מוז עס גיין פארברענען, ס'איז דאך קדשים, ס'איז דאך א גאר הייליגע זאך, okay פארשטיי איך מוז איך האבן אז איך מאך עס בשריפה. אבער אבל נטמא, אבער דעם דין פון נטמא, דבחולין נמי מיפסל, ס'איז דא אזא געדאנק אז מיין חולין זאל ווערן פסול, דאס הייסט נטמא איז נישט קיין נייע חידוש וואס איז געזאגט געווארן אויף קרבנות, נאר וואס כ'קען האבן חולין וואס איז אויכעט נטמא. למאי נפקא מינה, צו מ'וועט שפעטער קענען מאכן תרומות און מעשרות דערפון. דאס הייסט אבער דעם געדאנק פון נטמא ווייס איך אז ס'איז דא ביי חולין אויכעט. אויב אזוי וואלט איך געמיינט אבל נטמא דבחולין נמי מיפסל, אימא הואיל ואיתעביד ביה עובדא דחול, וואלט איך געמיינט וויבאלד ס'איז עפעס א ביליגערע זאך וואס מ'האט דא געמאכט, מ'האט גענומען דעם קדשים, מ'האט גענומען דעם קרבן פלייש און מ'האט עס נטמא מ'האט עס מטמא געווען, מ'האט געמאכט אזא ביליגע זאך דערמיט, א זאך וואס אפילו אויף חולין קען דאס חל זיין. אימא לא תיבעי שריפה, וואלט איך געמיינט okay, יעצט דארפסטו נישט האבן קיין שריפה, ס'האט שוין פארלוירן די קדושה, און יעצט קענסטו עס פשוט ותסגי ליה בקבורה, ס'איז גענוג פשוט מ'זאל עס באגראבן, אזוי וועלן די הינט אויך נישט קענען צוקומען דערצו, וואלט איך געמיינט אז ביי טומאה דארטן זאג איך נישט די הלכה למשה מסיני אז יא, אה דו מוזט גיין מאכן בשריפה. קא משמע לן זאג איך ניין, זאלסטו וויסן די תורה זאגט אונז והבשר אשר יגע בכל טמא באש ישרף, אז ס'איז געווארן טמא, הגם ס'וואלט געווען אפשר א צד צו זאגן אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן שריפה, אויף דעם איז גענוג צו מאכן קבורה, אויף דעם קא משמע לן זאלסטו וויסן והבשר אשר יגע בכל טמא באש ישרף. דאס איז געזאגט געווארן אויפן נידריגסטע מדריגה פון קדשים קלים, אוודאי קען איך יעצט לערנען פון דעם סיי אויף אימורים און סיי אויף קדשי קדשים. זאגט די גמרא ווייטער, נטמאו הבעלים או שמתו תעובר צורתן, האבן מיר געהאט אין די משנה א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוחנן בן ברוקה, האבן מיר געהאט אזוי, לאמיר צוריק גיין צו די משנה, האבן מיר געלערנט אין די משנה אזוי, נטמאו הבעלים, או שמתו, תעובר צורתו. א מענטש האט געהאט א קרבן פסח, וואס נטמאו בעלים, אדער די בעלים זענען געשטארבן, זאגט תנא קמא, וואס זאל איך טון מיט דעם קרבן יעצט? למעשה שטיי איך דא מיט א קרבן וואס קיינער קען נישט עסן, זאגט תנא קמא, תעובר צורתו, לאז עס איבערנעכטיגן, וישרף בשישה עשר, מען וועט עס פארברענען שישה עשר חול המועד דעמאלטס וועסטו עס גיין פארברענען. רבי יוחנן בן ברוקה אומר רבי יוחנן בן ברוקה זאגט ניין, אף זה ישרף מיד, דאס איז אויך א זאך וואס דו קענסט גלייך פארברענען, ס'איז א פסול בגופו, קענסט עס גלייך גיין פארברענען, לפי שאין אוכלין, ס'איז נישטא קיינער זאל נישט עסן דעם קרבן. האב איך דא א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוחנן בן ברוקה, כ'האב א קרבן וואס די בעלים זענען געשטארבן, אדער די בעלים זענען טמא געווארן, וואס טו איך מיט דעם קרבן? תנא קמא זאגט, לאז עס איבערנעכטיגן און עס עס מארגן פארברענען. רבי יוחנן בן ברוקה זאגט, ניין, מאך עס יעצט גלייך אויפן פלאץ זאלסטו עס טון. איז אויף דעם לאמיר גיין אין די גמרא. זאגט די גמרא, אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, ווען איז די מחלוקת? ווי האלט מען דא? מען האט שוין געמאכט די שחיטה? מען האט שוין געמאכט די זריקה? וואס איז די מצב דא? פון ווי רעדט מען דא? אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, מחלוקת שנטמאו בעלים אחר זריקה, די מחלוקת איז געווען דא, אז ס'איז געווען דער כהן האט גענומען דעם קרבן, ער האט געמאכט די שחיטה, ער האט געמאכט קבלה, ער האט געמאכט די הולכה, ער האט געמאכט די זריקה, און יעצט אויף איינמאל נטמאו בעלים, אדער די בעלים זענען געשטארבן, אבער שוין אלץ געווען נאכן זריקה, דאיתחזי בשר לאכילה, באמת, דער קרבן איז א כשר'ע קרבן, נאר וואס, כ'האב יעצט א פראבלעם, ס'האט נישט קיין בעלים. אויף דעם זאגט תנא קמא, דו ווייסט, היות למעשה די קרבן איז א כשר'ע קרבן, נאר וואס ס'פעלט דא בעלים, זיי קענען עס מער נישט עסן, אויב אזוי דאס איז נישט קיין פסול אינעם קרבן אליינס, ס'איז א פסול א external פראבלעם, איך האב נישט קיין בעלים. אויב אזוי מוזטו ווארטן תעובר צורתו, ווארט איבער נעכטיג, לאז עס ביז חול המועד און דעמאלטס וועסטו עס גיין פארברענען. מה שאין כן רבי יוחנן בן ברוקה געהאלטן ניין וואס עפעס? למעשה קיינער קען עס נישט עסן, וואס גיי איך טון מיטן קרבן יעצט? ס'איז א קרבן פסח, די גאנצע געדאנק פון א קרבן פסח איז דאך צו עסן און קיינער קען עס נישט עסן, אויב אזוי איז דאס א פסול בגופו, אויב אזוי ישרף מיד קענסטו עס יעצט גלייך גיין פארברענען. אבער איז רבי יוסף ממשיך און ער זאגט אבל נטמאו בעלים לפני זריקה, אויב די בעלים זענען געשטארבן פארן זריקה, דלא איתחזי בשר לאכילה, וואס דו גייסט מאכן יעצט א קרבן פאר קיינעם נישט, ווייל די בעלים זענען נישט דא, צו זיי זענען געשטארבן צו זיי זענען טמא געווארן, האלט יעדער איינער דברי הכל ישרף מיד, זאגט רב יוסף אין אזא פאל האסטו געמאכט א זריקה פאר גארנישט, האסטו געמאכט א זריקה פאר א קרבן וואס איז נישט קיין כשר'ע קרבן, אויב אזוי קענסטו עס גלייך גיין פארברענען, אז אויב די בעלים זענען געשטארבן פארדעם, אויב אזוי האלט יעדער איינער ישרף מיד, אזוי האלט יעדער איינער. איז נאכאמאל, זאגט רב יוסף, די מחלוקת וואס אונז האבן אין די משנה, דאס איז נאר געווען טאמער ס'איז געווען נאכן זריקה, מ'האט שוין געענדיגט די זריקה און שפעטער זענען זיי טמא געווארן, שפעטער זענען זיי געשטארבן, דא איז די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי בן יוחנן בן ברוקה. מה שאין כן פארדעם, אויב זענען זיי טמא געווארן נאכן שחיטה אבער פארן זריקה, אדער זענען געשטארבן נאכן שחיטה פארן זריקה, האלט יעדער איינער ישרף מיד קענסט עס גלייך גיין פארברענען. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, זה הכלל, כל שפסולו בגופו ישרף מיד, ווען ס'איז א פסול בגופו, מ'האט שוין געהאט אין פריערדיגע גמרות, טאמער ס'איז א פסול בגופו, אין דעם גוף פון דעם קרבן אליינס, אויב אזוי איז ישרף מיד. בדם ובבעלים, אויב ס'איז אבער א פראבלעם מיט די דם, אדער אין די בעלים, דעמאלס די הלכה איז תעובר צורתו דארפסטו ווארטן ויצא לבית השריפה און שפעטער עס עס ערשט ארויסנעמען לבית השריפה. איז פרעגט די גמרא, קתני שטייט דאך דא אבער בעלים דומיא דדם, די ברייתא קניפט צוזאמען דעם בעלים מיטן דם, און זאגן די צוויי זאכן זענען די זעלבע הלכה, און די הלכה איז אז וואס? אז מען דארף ווארטן און שפעטער עס עס גיין פארברענען. אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר אויסרעכענען דא, מה דם לפני זריקה, אוודאי דם, אז ס'איז געשען א פראבלעם מיט די דם, מוז דאך זיין אז ס'איז געווען פארן זריקה, ווייל איינמאל ס'איז שוין געווען די זריקה, איז די דם גארנישט ווערד, די דם האט שוין יוצא געווען, שוין געטון וואס ס'האט געדארפט טון, אויב אזוי קען נישט זיין קיין פראבלעם אינעם דם. מוז דאך זיין די דם איז געווארן א פראבלעם פארן זריקה. און נאך אלץ זאגסטו מיר די הלכה איז אז ווארט, און שפעטער עס איז גיין פארברענען, צומארגנס עס איז גיין פארברענען. אויב אזוי, אז דו קניפסט צוזאמען דם און בעלים, קומט דאך אויס אף בעלים לפני זריקה. אף בעלים איז אויך רעדט זיך לפני זריקה, און די ברייתא זאגט אונז קלאר, תעובר צורתו, לאז עס איבערנעכטיגן, און צומארגנס דעמאלס עס איז גיין פארברענען. איז פרעגט די גמרא, דו רבי יוסי האסט מיר יעצט געוואלט זאגן אז אויב ס'איז געווען אז נטמאו אדער מתו בעלים פארן זריקה, זאגסטו אז וואס יעדער איינער האלט, סיי תנא קמא, סיי רבי יוחנן בן ברוקה האלט אז ישרף מיד, דא אין די ברייתא זעה איך דאך זייער קלאר אז די ברייתא שטעלט צאם דעם דם מיטן בעלים, און וואס ביידע מוזן זיך דאך רעדן פארן זריקה, און די ברייתא זאגט אונז זייער פשוט, נישט ישרף מיד, נאר וואס, תעובר צורתו, לאז עס איבערנעכטיגן, און שפעטער עס גיין פארברענען. איז דאך א קשיא אויף רבי יוסי. זאגט די גמרא אלא, נאר וואס, אי איתמר הכי איתמר, זאגט רבי יוסי ווייסט וואס ביסט גערעכט, נישט דאס איז געווען די מחלוקת אין די משנה. מחלוקת שנטמאו בעלים לפני זריקה. זאגט רבי יוסי איך האב געמאכט א טעות, די מחלוקת באמת דא איז, טאמער די בעלים זענען געשטארבן אדער טמא געווארן לפני זריקה, דלא איתחזי בשר לאכילה, וויבאלד דער בשר איז קיינמאל נישט געווארן ראוי לאכילה, ס'איז קיינמאל נישט געווארן קיין כשר'ע קרבן, דהוה ליה כפסולו בגופו, זאגט רבי יוחנן בן ברוקה, אז איך האב דא א פלייש, איך האב דא א קרבן וואס איז געשפריצט געווארן, וואס קיינער קען עס קיינמאל נישט עסן, אוודאי איז עס א פסול בגופו, זאגט רבי יוחנן בן ברוקה, וואס עפעס, נעם דאס, ווארף עס ארויס, ישרף מיד, קענסט עס גלייך גיין פארברענען. מה שאין כן תנא קמא זאגט ניין, פארוואס קען איך עס נישט עסן, ווייל איך האב נישט קיין בעלים. אויב אזוי איז דאס נישט קיין פסול בגופו, נאר וואס, ווארט, תעובר צורתו, עס איז גיין פארברענען חול המועד. אבל נטמאו בעלים לאחר זריקה, אבער אויב ס'איז געשען נאכן זריקה א פראבלעם, די בעלים זענען געשטארבן, די בעלים זענען טמא געווארן, דאתחזי בשר לאכילה וואס באמת, די קרבן געווען א כשר'ע קרבן, נאר נאכדעם איז געשען א פראבלעם, דברי הכל, פסולו מחמת דבר אחר, האלט דאך יעדער איינער, מיין קרבן, מיין פלייש איז א כשר'ע פלייש, נאר וואס נישט דא איינער וואס זאל עס דא קומען עסן, די בעלים זיי זענען די פראבלעם, פארוואס ווייל זיי זענען געשטארבן, אדער זיי זענען טמא געווארן, איז דאס דאך האלט יעדער איינער אז פסולו מחמת דבר אחר, ובו עיבור צורה, זאגט רבי יוחנן וועט יעדער איינער, זאגט רבי יוסי אז וועט יעדער איינער האלטן אז בו עיבור צורה. איז נאכמאל, איז פריער האט ער געהאלטן אז די מחלוקת איז נאכן זריקה, יעצט טוישט ער ניין, די מחלוקת צווישן צווישן תנא קמא מיט רבי יוחנן בן ברוקה איז פארן זריקה, פארן זריקה איז געשען עפעס מיט די בעלים, האלט תנא קמא זאלסטו וויסן, תעובר צורתו, האלט רבי יוחנן בן ברוקה זאגט ער ניין זאלסטו וויסן ישרף מיד, מה שאין כן טאמער ס'איז געווען נאכן זריקה, דעמאלטס איז געשען א פראבלעם, זאגט רבי יוסי וועט יעדער איינער האלטן תעובר צורתו, ס'איז נישט קיין פראבלעם מיטן גוף פונעם קרבן, נאר וואס, ס'איז א פראבלעם externally, די בעלי בתים זענען נישט דא, אויב אזוי זאלסטו וויסן תעובר צורתו, ווייטער ביינאכט און שפעטער עס גיין פארברענען. ורבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט, אף לאחר זריקה נמי מחלוקת, רבי יוחנן קריגט זיך, און ער זאגט זאלסטו וויסן ניין, איך בין נישט מסכים וואס דו האסט יעצט געזאגט, דו ווילסט מיר זאגן די מחלוקת איז נאר פארן זריקה און נאכן זריקה נישט דא קיין מחלוקת, זאג איך דיר ניין, זאגט רבי יוחנן, מחלוקת, ער האלט אף לאחר זריקה נמי מחלוקת, די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוחנן בן ברוקה איז סיי טאמער די בעלים זענען טמא געווארן און געשטארבן פארן זריקה, אדער סיי עס איז געשען נאכן זריקה, ס'גייט נישט אן פאר וועלכע point ס'איז געשען, אייביג איז דא די זעלבע מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוחנן בן ברוקה. וואס דער רבי יוחנן לטעמיה, דער אמורא רבי יוחנן וואס ער האט אזוי מסביר געווען די מחלוקת צווישן די תנאים אין די משנה צווישן תנא קמא מיט רבי יוחנן בן ברוקה, אזדא לטעמיה. דאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט, רבי יוחנן בן ברוקה ורבי נחמיה אמרו דבר אחד. ס'איז דא צוויי תנאים וואס זיי האבן געזאגט איין זאך, וואס זיי ביידע זענען מסכים, ווער דאס? רבי יוחנן בן ברוקה מיט רבי נחמיה. און ער איז מסביר. רבי יוחנן בן ברוקה הוא דאמרן. רבי יוחנן בן ברוקה האט יעצט געזאגט אין די משנה, אז ער האלט, זאלסטו וויסן יעדעס מאל נישט קיין חילוק וואס די מצב איז, ישרף מיד קענסטו עס גלייך גיין פארברענען. יעצט רבי נחמיה מאי היא, ווער איז דער רבי נחמיה? זאגט ער אזוי, דתניא אונז האבן געלערנט רבי נחמיה אומר, מפני האנינות נשרפה זו. רבי נחמיה איז מסביר די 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 הלוך ילך וואס משה מיט אהרן האבן געהאט. לאמיר זיך אביסל דערמאנען וואס איז געווען דא. מ'האט געהאלטן ראש חודש ניסן, אהרן האט געברענגט די קרבנות. די ערשטע טאג וואס ער איז מקריב די קרבנות, און ער נעמט דעם שעיר פאר חטאת, אנשטאט צו גיין עסן, איז ער עס געגאנגען האט עס פארברענט. געקומען משה מיט טענות, האט משה געזאגט פאר אהרן, פארוואס האסטו עס פארברענט? האסט עס געדארפט עסן. מען האט נישט גענומען דעם דם אריין אינעווייניג, מען האט נישט גענומען דעם דם אויף ארויס, פארוואס האסטו יעצט געגאנגען און פארברענט דעם קרבן חטאת, האסט עס געדארפט עסן? אויף דעם האט אים געזאגט לכך נאמר כאלה, געקומען אהרן האט אהרן אים צוריק געענטפערט מיט א פסוק און די תורה זאגט אונז אזוי, וידבר אהרן אל משה, אהרן האט צוריק געטענה'ט צו משה, קוק אהער, איך בין באנינות, מיינע קינדער זענען יעצט געשטארבן, מיינע קינדער זענען יעצט געשטארבן זאל איך קענען עסן אזא קרבן חטאת? מעג איך דען עסן אזא קרבן חטאת? אנדערע קרבנות היינט וואס דו האסט מיר געזאגט איך דארף עס עסן, זענען געווען שפעציעלע קרבנות וואס איז געווען פאר די שבעת ימי המילואים, א שפעציעלע קרבן, דאס פארשטיי איך, האט דער אייבערשטער געזאגט, ביסט א אונן, זאלסטו וויסן זאלסט עס קענען ווייטער עסן. אבער דעם חטאת מעג איך עסן? און די תורה זאגט אזוי, וידבר אהרן אל משה, פרעגט אים אזוי, זאגט ער צו משה, הן היום הקריבו את חטאתם ואת עולתם לפני ה', האבן מיינע קינדער וואס זיי זענען אויך אוננים, האבן זיי עפעס מקריב געווען די קרבנות? אוודאי נישט. זיי האבן נישט געמעגט מקריב זיין די קרבנות, ווייל זיי זענען נישט קיין כהן גדול. איך בין דער כהן גדול, איז אפילו איך בין א אונן, קען איך ווייטער מקריב זיין די קרבן. זאגט ער, וואס מיינסטו משה, איך האב געמאכט א טעות? הן היום הקריבו את חטאתם ואת עולתם לפני ה', האבן דען מיינע קינדער מקריב געווען די קרבן? אוודאי נישט, איך האב עס מקריב געווען, איך האב געוואוסט זיי זענען אוננים, זיי טארן נישט מקריב זיין דעם קרבן, אבער איך מעג יא. און ער פרעגט אים ווייטער, ותקראנה אותי כאלה ואכלתי חטאת היום וייטב בעיני ה', אז ס'געשעהט אזא זאך, מיינע קינדער זאלן שטארבן, איך בין אין א מצב פון אונן, איך פארשטיי אז איך מעג מאכן די שחיטה, איך פארשטיי זייער גוט איך מעג מאכן די קבלה, איך פארשטיי איך מעג מאכן די הולכה. איך פארשטיי איך מעג מאכן די זריקה, אבער גיין עסן מעג איך אויכעט? הייטב בעיני השם? איז דאס וואס דער אייבערשטער האט געזאגט אלס אונן, מעג איך גיין עסן פון אזא קרבן? אוודאי נישט. איז משה האט דאס נישט געדענקט, אויף דעם האט משה אים געזאגט ביסט אויפן נעקסטן פסוק יא, אהרן ביסט גערעכט טאקע. אבער פון דעם וואס איך זעה דא אז אהרן האט געזאגט אז איך בין געווען אין א מצב פון אונן, און די זריקה האב איך געקענט מאכן, ביז צו די זריקה איז אלעס געווען פיין, אבער שפעטער פון דא און ווייטער עסן דאס מעג איך נישט טון. והא אנינות כלאחר זריקה הוי, דעם דין פון אנינות איז דאך א פראבלעם אזוי ווי לאחר זריקה, ווייל מ'האט אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט די כהן גדול אליינס ביז צו די זריקה קען ער אלעס מאכן געהעריגערהייט, נאר וואס פון יעצט און ווייטער איז א פראבלעם אז איך מעג עס נישט גיין עסן. וואס האט ער געטון מיט דעם קרבן? ויצרוף לאלתר נשתרף. ווען וואס האט ער געטון מיט דעם קרבן? ער האט נישט געווארט אהרן אויפן קומענדיגן טאג און שפעטער האט ער פארברענט דעם חטאת, ניין, האט עס געמאכט יעצט גלייך האט ער גענומען דעם חטאת און גלייך פארברענט. זעסטו דאך דא אויך אז רבי נחמיה האט געהאלטן אז וואס טו איך מיט א חטאת ווען איך האב נישט קיין בעלים וואס זאלן עס קענען עסן, דאס הייסט ביז צו די שחיטה איז אלעס געווען כשר, אבער נאכן שחיטה האט זיך ארויסגעשטעלט אז איך האב נישט קיין בעלים וואס זאלן עס קענען עסן, וואס טו איך דערמיט? זעסט דאך פון אהרן אז ישרף מיד. זאגט ער, זאגט רבי יוחנן, האסטו דא א ראיה צו מיר וואס איך האב דיר געוואלט זאגן, אז סיי פארדעם און סיי נאכדעם האלט רבי יוחנן בן ברוקה זאלסטו וויסן ישרף מיד קענסט עס גלייך גיין פארברענען. און פון ווי ווייס איך? פון אהרן. ווייל די מצב פון אהרן'ס חטאת איז געווען אזוי ווי די בעלים זענען טמא געווארן אדער זענען געשטארבן נאכן זריקה. ווייל ביזן זריקה האט ער אלעס געקענט טון, פונעם זריקה ווייטער האט ער שוין נישט געמעגט טון. נאך אלץ איז ער געגאנגען עס פארברענען מיד. זאגט רבי יוחנן בן ברוקה, איך האלט אזוי ווי רבי נחמיה, אויף דעם זאגט רבי יוחנן, אז רבי יוחנן בן ברוקה מיט רבי נחמיה האלטן איינס, אז מען לערנט עס ארויס פון אהרן, אז אהרן איז באמת טמא געווארן, כלומרשט טמא געווארן, ער איז נישט טמא געווארן, ער איז געווען א אונן, אבער עס איז געווען א מצב וואס האט מער נישט געהאט קיין בעלים אויף דעם קרבן נאכן זריקה, אויף דעם האט ער געטון ישרף מיד. זעסטו דא אויכעט אז איך האב א קרבן וואס נטמאו בעלים, אוודאי פארדעם, טאמער ס'איז געווען פארן זריקה אוודאי, זאג האלט יעדער איינער זאלסטו וויסן אז ישרף מיד, נאר וואס אפילו נאכדעם וועט ער אויך האלטן ישרף מיד און ער לערנט עס ארויס פון אהרן. רבה מוסיף, אף רבי יוסי הגלילי. רבה האט צוגעלייגט און ער זאגט, ס'איז נישט נאר די צוויי תנאים וואס האבן מיר יעצט געהאט געברענגט, ס'איז נישט נאר רבי יוחנן בן ברוקה וואס האלט אז ישרף מיד, ס'איז נישט נאר רבי נחמיה וואס האט האלטן ישרף מיד, ס'איז דא נאך איינער, רבי יוסי הגלילי. דתניא רבי יוסי הגלילי אומר, כל הענין כולו אינו מדבר אלא בפרים הנשרפים. אונז האבן געהאט א פסוק, די פסוק זאגט אונז וכל חטאת אשר יבא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש, לא תאכל באש תשרף. האבן מיר ביז יעצט געזאגט מען רעדט דא פון א פשוט'ע קרבן חטאת, אז מען האט גענומען די בלוט צו ווייט אריין אדער צו ווייט ארויס, בקודש באש תשרף, האבן מיר געזאגט די תורה זאגט אונז מוזט עס גיין פארברענען בקודש. זאגט רבי יוסי הגלילי, ניין, דער פסוק רעדט בכלל נישט פון א פשוט'ע חטאת, דער פסוק רעדט זיך פון די פרים הנשרפים אדער שעירים הנשרפים, וואס דאס איז געווען למשל א פר העלם דבר, וואס מען האט גענומען דעם פר, מען האט עס גע'שחט'ן, מען האט עס געשפריצט אינעווייניג דעם בלוט, און שפעטער האט מען גענומען פון דעם פלייש, מען האט עס ארויסגענומען חוץ לג' מחנות און דארטן האט מען עס פארברענט. אויף דעם זאגט ער, פון דעם רעדט יענער פסוק, און ער זאגט, עם כל הענין כולו אינו מדבר אלא בפרים הנשרפים בשעירים הנשרפים, לשרוף פסוליהם בבית הבירה, אז דער פסוק רעדט אונז כ'האב געהאט אזא פר העלם דבר, וואס איז טמא געווארן, וואס דארף איך טון דערמיט? וואלט איך מיינען אזוי ווי א נארמאלע פאל וואלט איך גענומען דעם פלייש ארויס חוץ לג' מחנות, דארף איך עס יעצט אויך טון אזוי טאמער ס'איז געווארן טמא? זאגט ער ניין, די תורה זאגט אונז וכל חטאת אשר יבא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש, זאלסטו וויסן אז ווי גיי איך עס פארברענען, ס'מוז זיין בקודש, גיי עס נישט ארויסנעמען, ס'בלייבט בקודש, לשרוף פסוליהן אבית הבירה, און נאך א זאך, וליתן לא תעשה על אכילתן, און זאגן אז אזא סארט חטאת לא תאכל באש תשרף, אזא חטאת מעג מען קיינמאל נישט עסן, צו ס'איז טמא געווארן צו ס'איז טהור עסן טאר מען עס נישט. אויף דעם פרעגן חכמים צו אים אמרו לו, זאגן חכמים, okay, פארשטיי דו נעמסט דעם פסוק, און דו טייטשט אויס דעם פסוק מען רעדט נישט פון א פשוט'ע חטאת, נאר מען רעדט פון א שפעציעלע חטאת, ווי למשל די פר העלם דבר, אדער שעירים הנשרפים. פרעג איך דיר אמרו לו, חטאת שנכנס דמה לפני ולפנים מנין, ווי ווייס איך א נארמאלע קרבן חטאת, אז איך האב עס בטעות גענומען און איך האב געשפריצט פון דעם בלוט אויפן מזבח הפנימי, ביז יעצט האבן געזאגט כ'לערן ארויס פון דעם פסוק וכל בקודש באש תשרף צו זאגן אז כ'האב א נארמאלע חטאת וואס איך האב בטעות אריינגענומען אינעווייניג, זאלסטו וויסן די הלכה איז בקודש באש תשרף. אבער יעצט וואס דו נוצט דעם פסוק און זאגן דער פסוק רעדט נישט פון א פשוט'ע חטאת, דער פסוק רעדט פון א שפעציעלע חטאת, פון א פר הנשרף אדער שעיר הנשרף, אויב אזוי פון ווי ווייס איך א נארמאלע חטאת אויב מ'האט עס בטעות אריינגענומען אדער בטעות ארויסגענומען, ווי ווייס איך אז די הלכה איז אז מ'דארף עס פארברענען בקודש? אמר להן האט ער געזאגט צו זיי, איך האב א אנדערע פסוק, הן לא הובא דמו אל הקודש פנימה, פון משה רבינו מיט אהרן, משה האט געטענה'ט צו אהרן, דעם חטאת וואס האסטו געטון דערמיט? מען האט דאך נישט גענומען דעם בלוט אריינגעברענגט אינעווייניג, מען האט נישט גענומען דעם בלוט און ארויסגענומען אינדרויסן, זעסט דאך פון דא אז משה רבינו וואלט געהאט פארשטאנען פארוואס ער האט עס פארברענט אויב דאס וואלט געווען דער מצב, מכלל זעה איך דאך פון דארטן דאי נפיק איהו אי נמי איעול דמא בשריפה, ווייס איך פון דארטן אז טאמער מ'האט עס צו ווייט אריינגענומען אדער מ'האט עס צו ווייט ארויסגענומען, זאלסטו וויסן איז עס בשריפה. פון דעם דיאלאג וואס משה רבינו מיט אהרן געהאט, דאס ווייס איך שוין. פאר דעם נעם איך דעם פסוק און זאג דעם פסוק רעדט נישט פון א נארמאלע חטאת, דער פסוק רעדט פון א שפעציעלע פר, די פר הנשרף אדער שעיר הנשרפים. איז פירט רבה אויס און ער זאגט אזוי, דא וואו דו זעסט איך נעם די חטאת פון אהרן און איך לערן ארויס פון דעם לדורות, אזוי ווי דארטן איז געווען ישרף מיד, איז אויך לדורות, די מינוט וואס דו נעמסט דם און דו נעמסט עס ארויס אינדערויסן, זאלסטו וויסן, ישרף מיד. איז אונז האבן דאך פריער געזען אין די ברייתא געשטאנען דף פ"ב עמוד ב', זה הכלל כל שפסולו בגופו ישרף מיד, בדם ובבעלים, תעובר צורתו, זעה איך דם מיט בעלים זענען געקניפט און געבינדן איינס צום צווייטן, איז אזוי ווי דא זאגט רבה, נעם איך דעם דם און איך לערן לדורות זאלסטו וויסן ישרף מיד, איז די זעלבע זאך זיין לגבי בעלים, די מינוט ס'איז בעלים א פראבלעם, ישרף מיד. און אזוי ווי רבי יוחנן האט פריער געזאגט אז ס'נישט דא קיין חילוק צווישן פארן שחיטה, sorry פארן זריקה מיטן נאכן זריקה, האלט רבה די זעלבע זאך, נישט דא קיין חילוק צווישן פארן זריקה אדער נאכן זריקה, קומט דאך אויס די מינוט וואס איך ווייס אז דם איז פאר אייביג, לדורות, לערן איך ארויס פון דארטן אז ישרף מיד, איז בעלים אויך לדורות ישרף מיד, נישט קיין חילוק צו ס'איז פארן זריקה אדער נאכן זריקה. איז רבי יוחנן, רבי יוחנן, פארוואס האסטו נישט דערמאנט, ווייל דו האסט געזאגט אז דא נאך איינער וואס האלט אזוי, נישט נאר רבי יוחנן בן ברוקה, נאר אויך דו האסט געזאגט רבי נחמן, רבי נחמיה, אבער דו האסט נישט גערעדט קיין ווארט פון רבי יוסי הגלילי, פארוואס נישט? זאגט די גמרא ורבי יוחנן סבר, דם ובשר חדא מילתא היא, בעלים מילתא אחריתי היא. דעם קניפ וואס דו האסט געמאכט דא צווישן דם מיט בעלים, זאגט ער ניין, איך האלט נישט אז דאס איז א גוטע קניפ, די זאכן זענען נישט געבינדן איינס צום צווייטן, ס'דא דינים פאר דם מיט בשר, איז דא דינים פאר די בעלים, זיי קניפן צוזאמען און פון דעם לערנען איינס פון צווייטן דאס קען איך נישט טון, היות זיי זענען נישט געקניפט צוזאמען, אויב אזוי קען איך נישט אויסלערנען פון דם וואס איז טאקע לדורות, אריבער צו בעלים און זאגן אזוי ווי דארטן איז ישרף מיד, זאל דא אויכעט זיין ישרף מיד.